Hi everyone, hope you will be safe and sound. In this lecture, I am going to teach you structure of simple past tense, positive sentences, negative sentences, question sentences, negative interrogative sentences, and information question. په دې په structure باندې به practice کوو او د دې structure چې کوم دي څنګه دي کم form of the verb کې use کیږي نو simple past tense کې موږ سره همیشه لپاره second form of the verb use کیږي د past form هم ویل کیږي subject د positive sentence structure دا لري چې به اول subject وي بیا به second form of the verb وي بیا به object وي اوکې په دې کې مونږ هغه یوزز کې مونږ دا ټیچ کړي دي چې د دې په دې کې به ټایم اډورب یوز کیږي او په هغه یوزز باندې لږ پریکټس وکړئ چې هغه یوزز تاسو در سنټنس د ټنس یاد نو تاسو هغه به په ډیلی لایف کې یوز کولای شئ ایزیلی تاسو به انګلیش سپیکینګ کولای شئ چې د یوزز پته نه وي تاسو ته نو تاسو بیا د ټنس سچویشن یا کنډیشن نه دی معلوم نو ته به څنګه بیا ټنس یوز کړې نو په یوزز باندې زیات پریکټس وکړئ او فوکس پرې وکړئ بیا راځي پریکټس ته نو پریکټس چې کوم دی انګلیش موږ ویو چې دا د پریکټس څخه زده کیږي نو پریکټس په تاسو هم ډیر کوئ د پریکټس لپاره تاسو ته ما ایزي طریقه ښودلې ده چې اول تاسو ځان د سبجیکټ یو 10 سبجیکټ ولیکئ هر څومره چې وي بیا ورب ولیکئ 10 20 30 50 60 چې کوم زموږ په ډیلی لایف کې یوز کیږي دغه شانتي ورب تاسو ته انلیست کړئ اټلیست 30 40 یا 50 وربس چې کوم دي هغه تاسو هر ټنس لپاره د هر ټنس د پریکټس لپاره تاسو ځان ته ولیکئ او بیا به څه وکړئ پریکټس وکړئ اوکې اوس راځو په سبجیکټ پازیټیو سنټنسز باندې موږ څه کوو پریکټس کوو No, he watched, he wrote, he talked, he saw, he played, he painted, he spoke, he visited, he danced, he cleaned, he دا اوس موږ ما تاسو ته صرف 10 ورب لیکلي تاسو 20 ولیکئ 50 ولیکئ او په هغې باندې پریکټس وکړئ نو د هغې یوزز چې کوم دي بیا تاسو د دې سره اوبجیکټ څه شی دی چینج کوئ اول تاسو سمپل ټینس باندې پریکټس وکړو بیا راځئ د دې سره اوبجیکټ چینج کړئ او چې اوبجیکټ هم چینج کو نو د هی سره چینج کوئ بیا د شي سره د سینګولر ناون چې واچ کو واچ ډراما فلم یا نیوز یا وات ایور د اوبجیکټ چینج کوئ اوس هی روټ ا لیټر لاست نایټ یا هی روټ ا لیټر yesterday he wrote a letter ago he wrote a letter last month صحیح شو یا لاست ویک یا لاست ایئر نو دې سره ټایم اډورب یوز کوئ په دې ټینس کې موږ سره ټایم اډورب یوز کیږي دې کې موږ سپیسیفاید ټایم شو کوو نو بیا داسې شی باندې پریکټس وکړئ وی باندې وکړئ یو باندې وکړئ دې باندې وکړئ سینګولر ناون باندې وکړئ پلورل ناون باندې وکړئ نو د هی روډ سره چې موږ دا اوبجیکټ سره پنځه اوبجیکټ چینج کړو بیا د شی باندې تاسو وکړو وی یو دې پلورل سینګولر ناون پلورل ناون باندې وکړو بیا چې تاسو لري واچ څه دغه شان اوبجیکټ واچ مووی شو نو بیا داسې بل څه ولیکئ کرکټ شو یا ډراما شو یا اوبجیکټ چینج کوئ بیا saw played صحیح شو painted spoke visited dance clean نو بیا د هر سره څه کوئ اوبجیکټ چینج کوئ او په هر یو باندې داسې پریکټس کوئ اوس راځو نیگیټیو سنټنسز ته نیگیټیو سنټنسز سټرکچر زموږ سره څه دی او څنګه به کوو اوکې د نیگیټیو سنټنس سټرکچر زموږ سره دا دی چې زموږ سره سبجیکټ دی پلس ډیډ ناټ زموږ سره په دې کې هیلپینګ ورب راځي ډیډ صحیح شو او په پازیټیو سنټنس کې زموږ سره هیلپینګ ورب نشته د هغې نه بعد تاسو بیس فارم اف د ورب لګوئ اوکې او بیا به اوبجیکټ لګوئ بیس فارم دا هغه زموږ سیکنډ فارم دلته رالی دا د ډو سیکنډ فارم دی اوکې نو تاسو بیا بیس فارم لګوئ مطلب فرست فارم اف د ورب به لګوئ تاسو ته بیا د سیکنډ فارم اف د ورب ضرورت نشته اوکې دا به تاسو دې نه څه کوئ ریموو کوئ اوکې بیا به تاسو کې لیکل هی ډیډ ناټ not he did not watch he did not watch a lit he did not watch he did not wrote he did not talk he did not played he did not painted he did not spoke he did not visited he did not sorry مونږ به سیکنډ فارم په دې کې نه یوز کوو مونږ به بیا فرست فارم یوز کوو چې کله مونږ
negative sentence lagaw na he did not watch da ma charta mistakenly ci kam de second form likale de wace kala did not rale no be bata su fa de ke second form of the verb ni likai be ba first form of the verb likai ya ba first form of the verb likai no he did not write, he did not talk the ed da ba sakai da ba first form ta change kai he did not see da ba tol sakai change kai he did not play, he did not paint, he did not speak. The but all change gay. Okay, that's also the deep practice should be that's visit, visited no visit. Okay, the but all okay change gay. He did not dance. Current negativity rush. He did not dance last week. He did not dance yesterday. He did not dance ago. He did not dance last month. He did not dance last week. He did not dance last year. Okay. No dawa beta sudi kisa kawai. Pa he mani ta suda si practice suku. Pa she mani ko they mani ko plural noun mani ko pa singular noun mani ko. Pa chikala ta so dike babe zamung sara si second form of the verb नहीं चिकलता सो डेड वाला go beba base form of the verb was question sentences are question sentences structure sare no dead bapo sentence pa start ke wala go beba subjects wala go beba base form of the verb wala go beba object wala go pagi pa sira a question mark wala go no dead ba hamesha ra para the sentence pa start ki lega ko subject zamang sara har you told subject sara bang dead lago सही रहा no did he watch, did he write, did he talk no base form of the verb this issue did did he see, did he play, did he paint, did he speak, did he visit, did he dance, did he clean da padi mani tasu practice ko biya wasara object change kawai did he watch did he did he watch drama last month, did he watch drama yesterday, did he watch drama ago, did he watch drama last month, did he watch drama last week, did he watch uh, drama last year मतलब दिया बताता सुख बदी मानी क्वेश्चन पाखिरी की बा क्वेश्चन या साइन ऑफ question mark lagoi sign of interrogation ba lagoi so you be right did he write a letter last night, did he write a letter yesterday ago last month week year the data should be a sara sa koi object change koi or practice koi okay Berazu the negative interrogative question chicken di agaba sanjolo the a structure sangde no the a structure dare chi negative chikam de mangba the sentence start ke dead lago be a subject lago will be a not be base form of the verb there be a object be a question mark lago will okay now did he not watch so show did she not watch? Did we not watch? Did you not watch? So show did they not watch? So show was the right letter the person then sagar and the dictionary uh the koma tas the practice the para was did he not write a letter last night? Did she not write a letter last night? Did we not write a letter last night? Yeah. Did you not write a letter last night? Yeah. Did he not write a letter yesterday? So you should be able change ka way. The adorable of time or sara be ago change ke be last month or be week or be year all ago. That's also the negative interrogative structure money practice show. That's badi money practice bar okay. वो सराजू information question sentences दे पागे बसंग practice को पागा माने practice चिकम दे WH words دي या praise لګولي په start کې او بیا دا غینه بعد helping verb did لګولي او بیا subject دی او بیا verb لګولي او بیا last کې چې کوم دی object دی او بیا question mark چې کوم دی لګولي WH words یا praise صحیح شو how often how much دا praise شو او دا when چې کوم دی یا where what why who how دا WH words یا دیتا WH family هم ویل کېږي بیا دا غینه بعد did بیا subject بیا base form of the verb be object by balas ki chere sign of interrogation या question mark लगोली when did he watch simple the sentence
هو یو سوی دا واټ د دې نظر کوم دلته ما سنټنس رائټ لیکلی نو د رائټ دپاره دا به ډېر موضوع نه دي. ټیک شو. when did he write a letter صحیح شوه. نو کو به دې ته دا انفارمیشن دا کې او په دې په ځای څه کې کوېشچن مارک لګین دا به چې دا به ډېر موضوع وي. صحیح شو. یا when did he talk, when did he see, when did he play, when did he paint, when did he speak, when did he visited. نو پته په دې کې څه کې انفارمیشن ګین کې انفارمیشن د ګین کېدو لپاره موږ انفارمیشن کوېشچن چې کوم دي هغه یوز کوو، په دې باندې بیا پریکټس کوو، بیا ویر یوز کا، بیا وټ یوز کا، وای یوز کا، هو یوز کا، هاو یوز کا. نو ډیفینیټلی ستاسو انګلیش چې کوم دی دا به په دې کې به امپروومنټ راځي سټپ بای سټپ. خو پریکټس چې کوم دی دا یو لازمي حصه ده د انګلیش لپاره. نو تاسو زیات پریکټس په دې باندې وکړئ او څومره چې پاسبل وي پر ډے پر سټرکچر باندې په ډیلی بیسس باندې په دې باندې پریکټس کوئ، ستاسو انګلیش به ډېر زیات زر امپروو شي.